Selam arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yine kuş üstüne dedim ya. Hacı Reşit atıp çapalarına gitti. Hadi gidiyor. Evet arkadaşlar, Arif ablam gelmiş annemi ziyarete. Babam ne sevmiyor, ne acımıyor. Attık geldik. Yine annem eskileri anlatıyor, eski günlerini yad ediyor arkadaşlar. Fadime nenem rahmetli, Hacı emmim, Hacı Reşit emmim rahmetli. Bak, bakın arkadaşlar. Kızıl yazıya. Daha ne ellikte ne de çapıyor, bu götürürler sizi. Çocuklarıma çocuk demedim ya abi. Yo annem götürmediler de ben de gittim oruçtan sonra ağaç dikmeye. Yatıyor, çapıya gittik. Öğreneden okuradan düvecek. Ondan sonra öğreneden okururdu, bizi daha dile çıkarmazdı adam. Bir at koyurdu mahsusdan. Yatırıp çağırdı. Hadi be dedim, açık koyun ezan okumuyor, çıkacağım ben dedim. Nasıl kulağın orada mı dedim, Meran'ın bakırıyor dedi bana, bakır dedi çok bakır. Aman bir gülüşürlerdi. Hasbe bacı sen olmasan vallahi bu bizi çıkarmaz dillerdi. Avatlar çok. Kızlar. Bekleşin kızlarla gidelim. Esedin kızları gidelim. Dur Enes'im. Babam ayın korusundan tabii. Aman. Bir gün diğer ameliyat yok. Yine kızın yazıyor. Her gün giderdim her yerine. Havan aman ne var? Bir baştan bir başa diğer ameliyat yok. Böyle atıyor çizıyor. Durduğu Abdullah da rahmetlik oldu. Babam da oldu, abam da oldu. Tatlıkanı Erdoğan da oldu. Hepsi de rahmetlik olmuş annem. Rahmetlik oldu. Diğer ameli kabak bek yok, diğer ameli bek yok. O da nadan iğne dalları varsa bir kişiye, Abdullah'a kes bunları. Bu da hep keser. Budamamış kesmiş. Bari Abdullah'a bir laflar söyledi babam. Ovaladı oradan. Kuş da Abdullah'ı ekmekle yemedi şöyle gitti. Erdoğan'a git sucuk al geldi dedi. Paranın gıcığıyla almış, gıcığını almamış, cebine indirmiş. Azıcık koyar. Aman. Erdoğan'a dedi ki sen de valla parayı dedi, sucuğa vermemişsin, kendi cebine indirmişsin. Merakıma ne biz neyse dedi. Erdoğan'ı da ağlattım orada kuzum. Vallahi ağlatırdı baba. Görecek bilmem. Havan mağanan ikimiz de kaybetilecekti. Kayıtmazdı vallahi. Onları kayırdırdı. Hacı emmim rahmetlik çok iyiydi ya. Mekanı cennet olsun da sinirliydi. Çok sinirliydi. Bir de çok sinirliydi. Çok. Aynı. Kemal'ın huyuydu. Vallahi. Kemal da öyle yani süt köpüğü gibi köpürür ama bir de hemen geçer. Bana dedi ki, Hasbiye dedi. Mira çekil anne. Hacı'nın yanına dedi, gelince dedi, şu damlara bir çatı yaptırsın da Albe'yi oraya otursun. Ben diyorum da dedi, bana bir laflar söylüyor. Sen dedi, taş arasında benim 6 dönüm tarlam var, orayı sattım dedi, yaptırsın dedi. He. Ben de laftan açıldı dedi, bir de kız beni öğretti yine. Ama Yine Hadmiye bir laflar söyledi, rahmetli bir laflar söyledi. Dediğime pişman oldum. Bir daha bana deme vallahi demeyeceğim dedim. İkimizi de patladı. Gözleri dönüyordu şöyle içinden. Düvecek de belledim bizi. Vallahi rahmetli böyleydi. Harfem dedi otursun dedi. Kızıyla kaldı dedi. Biliyor musun Musa gittiydi. Ben de diyeyim dedim. Ne bileyim ben ana. Yine anam bir demiş de anam özleyeceğimmişmiş. Vay hacım pek sevindim. Hacı emmim çok iyiydi ya. Hele bir şeyimiz olmadı mı? Çay kaynatırlardı çay. Hemen Hadime'yi salardı. Gelsin de çay içelim diye. Diyorum ya vallahi bir şey vardı arkadaşlar. Hiç daha beni boş çevirmedi vallahi. Allah razı olsun. Allah'ım mekanı cennet olsun kurban olduğum Allah'ım. Gittiğinden dadırırlardı. Allah var ya. Bize dönmüşler yok. Ben de o yönden diyorum ki Hasan diyor Leyla, Arbe'yi unutma kız, yardımlardan da olan bir Allah razı olsun. kurbanından da etirin götür oğlum diyor. Tamam abi dedi o da kalan götür edeceğim. Vallahi öyle diyor. Ben vardım mı diyorum. İleriki de burada dedim, onun Hasan dedim, etinin cinsini dedim, bırak oy dedim. Eğer Arbe giderse demiş koya ne dedim, sevilgilecek dedim. Öyle ne bileyim yapmıştı dünya. Dünya böyle kurulmuş, böyle gidiyor bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Annem kim gelirse eski günlerini hiç unutamıyor. Unutamam. Hiç unutamıyor. Hiç. Nasıl ekmek giderdik, nasıl kestik yapardık Hadime'ne. Bilmem ama bir gitmediğim işi kalmadı. Esas da doğru. İkimiz eşeklere bindik. Kızıltepe'den okut dövmeye gittik.
Sahamını yukarı başıma neyle karşı hafızlık durmuşum. Şu aş böyle gitmiyor. Bir de git. Git şuraya. Ondan haberi yok. Git bir daha. Bir daha. Leyla bir şeye gittiydi. Nişanlıydı Yüksel'le. Basın. Olmaya gitti. Bir de verilen haccacık pek kamber gibiydi derdi. Bunlar hırsızlığa dalmışlar elmiye. Ciplerle koyunlarını doldurmuş. Havucu bunları tutmuş. Ciplerden koyunlarını boşaltmış. Belediyeye getirmiş. Hiç da kendi olmuş. Ondan sonra o belediyeye çığırtırdılar. Annemi, Sevimi. Bunlar Almancı karısı bir de. Fatma ablam, Durda bacım, Vallahi Meryem Ekçi bacım, görüyorsunuz ya annemi. Sohbeti bitmez. Onlar gitmişler, ağlamışlar. Çocuklar 2 elma alsa ne olacak demişler. Biz öğrettik mi demişler. Çocuk kız. Çocuğuydu o zaman. Ondan sonra bir tane şimdiliklidir orucumuşumuz. Biz bir salata gidiyor, çoban salatası gidik. Orucu da yiyorlarmış ya, bir diyor yolma yolduruyor bize, hadi yapacak. Bıçak mı olmuşlar? Vallahi ne yoldularsa kızı yazdı. Daha alem belirlenmeyin o. Çok gittik biz işlerine. Annen gelin işiyle yorulduk, yapıldık kuzum biz. Fatma nasıl ya Arif abla? İyi mi torunum? Beni Allah şükür. İyi, Allah analı babalı büyüsün. Olsun Allah yüzüne baksın. Musa'dan haberi yok mu? Torunun oldu gitti kızına. El olsa da şiddetten bile de. Yani hediyesini de salarım. 13 ay sonra döneceğim. Öyle yok mu? Annem Aradını sattığımı Musa diyordu. Çünkü götürüyorum da diyordu. El yağlarıyla ya oynuyor diyordu. Yatar kayanın üstüne diyordu. Götürdüğümden ne iyiliğine de bak götürüyorum diyordu. Hadi ya. Acayip bizim o sürsün ha tütüne diyordum. Git kız aç bir sürmeden geçtim. Yatar dedi el yağlar tutar onunla oynuyor orada dedi. evet arkadaşlar, annemin sohbeti sona erdi galiba. Sonra bitti pil. Bitti. Pili bitmiş arkadaşlar. Yok kuzum bitti. Biraz diyor pilim dolsun ondan sonra diyor. Kafama geldi mi konuşuyorum. Hoşuna gidiyor herhalde anne. Eskileri mesela Arif ablamı gördün mü Fadime nenem geliyor. Arif vardı mı lastiklerimize içi yatardı. Bostanlığa yatandan bu da bir tuvaletimiz vardı oraya savuştururdun. Ne benzin ya? Aba böyle bir anneydi. Çocuklarımın ayakkabısını toplara atıyormuş şurada gece. Ne benzin? Niye kokunla Gelmeyin diye anne mi ki anne? Gelmeyin diye yar. Bilmiyorum işte onun bir şey olmuş. Ee, Kızına Mustafa'da şey dedi. Say benim çocuklarınkini atardı. Bizimkini saklardı şeyin altına. Severdi yar seni. Seninkileri severdi. Onları sevmez yar Mustafa abim de. Abi dedim yine bile sakladım dedim. Çatapla ettim hayatıma dedim. Nasıl fenaymışsın Arif abla, görüyor musun? Hiç de masum değil misin durduğun gibi. Evet arkadaşlar, bu arada bizim mutfağın demirini yapıyor. Kemal bekley ustayı bekley. Evden dışarı çıkmadı yazdık. Hep teşekkürler. Ha geldi ha gelecek. Ha geldi ha gelecek. Nusret'i bekledik vallahi, kaç kere telefon açtık. Kendi gidiyor, tamam abi diyor. Yarım saate kadar geliyorum diyor. Yok. Ondan sonra yok, bir daha gidiyor Kemal. Anne filmin ne yok mu senin? Başlamadı mı? Başladı. Daha yine mi var? Pazar, cumartesi günlerde mi oluyor filmin? Şimdi bak. Allah'ım, dizilerin nasıl dizici arkadaşlar annem. Meyra. Efendim. Kanal 7 aç. Kanal 7 yaş kızım. Kanal 7 aç. Kanal 7 açalım benim şeyim var. Emirim var emir. Böyle Emirim diyor, duyuyorsun. Evde yattım mı yalnız onlara bakarım arkaya. Sıkılma oğlum diyor. Buraya diyor şimdi gitme diyor. Gitme ne yapacağım? Kemal. Biliyor musun? Tanıyorlar. Oraya alıştım. Ne olacak? Oraya alışan adam burayı unutamadıydım. İşte burayı unuttum orayı. Evet. Tamam ne olacak olacak? Kanal 7'yi açalım. Çöreğe ittin, kaygı yaktın ne Marif abla? Aşağı Şepeyi de ittin maşallah. Leyla gile de diyordum. Çöreğe ne zaman gideceğim? Ben de yağını alır da bize de gidiyor biliyor musun? Kendine alır da bize de bilmeye gidiyor neredeyse. Kemal'la bir kaybı. Bu değil. Yukarı çık. Ben bir yerim o 2 yerim. He canım, Kemal'la sen. Aşağıya bir kere çok az açıyor. He, çoban tuttular ya. Çok geç geçiyorsun ha bu. Çoban tuttular canım da.
Vallahi ben de 2 poşet getirdim. Bir 2 poşet daha olur mu bilmiyorum. Bayram oruca da kalmamış. Vallahi kalmamış. He, ben de oruca bir hafta kala ya da 1-2 gün kala tuttum arpapla. İyi Arpenur. Ben de oruca 1-2 gün kala diyorum tutun fırını yapım. He, ora iyi, nasıl hoşuma gitti. Da çok kırığı var ama ben Gönül ablamda niye attım biliyor musun? Çok attım vallahi. Şey dedi ya. O fırın büyüydü de. Bu buranın fırınıydı değil mi baba? Ama çok küçük hani kırığı çok mesela çok kırığı var içine. O zaman kırık ne yoktu. Kırmışlar. Larpapla taşlar. Yapışını bir yaktık da biz. Pişirin kızı Caviye bir de Leyla. Bir ev yakacak yaktık biz oraya. Köpeği çöreğimiz ne olmaz. Ama nasıl çöreği oluyor nasıl? Niye mi? Ama niye yemin ata koyunlukta diyor Caviye'nin Leyla? Gayret mi olarmış yeni başladık diyor burayı yakmaya diyor. Niye giderdik ki diyoruz öyle söylerim inan yenge. Niye giderdik ki diyor. Niye? Başka illeri diyor niye arardık ki diyor. Hani severin fırında diyor duyardım orada koyunluğa gidiyormuş orada diyor. Biz de burada bir gittik. Giderdik ama ben ne giderim ne de korurum dedim. Bir ev yakacak yaktık kız. He ben de öyle yakıyorum anne yine yakıyorum. O Selma abla gelin yenge gelin orada fırına. Kaç araba kerpiç götürüyorum kaç araba bari. Kermeyi basıyor Leyla kermeye. Ben de akşamdan hazırlayıyorum götürüyorum mesela oraya koyuyor ya çok götürüyorum. 5 arabanı hem götürüyorum. O da hep 30'ar götürüyorum 15'er götürüyorum bari. Çalgı arabasına dolduruyorlar alıp gidiyorlar oraya indiriyorlar. He onların şeysi var canım kolay olur onlarınki. Hamalarını da içine koyuyorlar düleliyorlar gidiyorlar. He. Olsun balım yani öyle. Biz de şey edelim de ondan sonra Hadi gayet. sefrele. Neyse hadi arkadaşlar görüşürüz. Hadi selam. Hadi görüşürüz anacığım. Hadi yeter gayrı diyoruz. Arkadaşlar annemin filmi başladı ya dizisi. Arkadaşlar film yatağına geldik burada. Kamber sayıyor 1-2 Daim da burada ne gayet mi yapıyor diyor. Biri başa. Enes pardon ya. Ben de Kamber senin orada sayıyorum. Kamber şimdi şiye alışıyor ya biz Kamber'e. İş bu eline gidiyor kamber yok. O da onu sayıyor. Yok lan. Sayıyor mu? Pekçe yok ki kalıyor. Biz bir ön var gittim işittim o da. Cansu silmiş yanlışlıkla. Balıklar çektiydim. Gittik. Aksaray'da. Şiye attım koruma mı eski diyor. Şiye var ya Selim'e. Ama izlemiş o. Biraz izlemiş. Pek sikmedi ya. Senden düğüne gittik de Selim'e de bir tane amca diyordu ya. Çiğne girdim denizin içine. Atom bombasını Ben neye attım diyor. 16 yaşından ve 16'ya bindim diyor. Yüksel annemle yaşıttı da annesi. Şarjı söylemiş. Bir tane hopla cutla diyor. Burası onu bir izleyelim. Doğru. 7 tane altıma. 5 tane. Kıtıcık 5 tane. İşte Cemal yine. Bu da konuşturuyor adam orada. Etrafımızda var yanında bir tane var. Uzungay'dan gelmişler. 4'ü de aynı. Bunun kafaya gelmiş bir düğün arkadaşlar aşağıdan bir vurmuş. hep gelen bana vuruyor. Diyordu ben Cemal oğlum muyum diye. yemeğini hiç çıkarmıyor. Sen bu kızı kaçırma var inşallah. Kim açılmasın? Abi yakın ya burada hem kızını görür hem de burada gelinimiz olsun. Ha. Senin gibi mi kaçırmasın? Bana diyor. He kamberimiz Kamberan benim olsun. Pek iyi kamberim var. Pek. Allah'a torunlarım gibi aynı. Dün kahvaltı dün ne? Yükselişten telefonu açınca gidin Ana. dedi. Tüm videolar koymuyor. Kuzuların kapısı açılmış dedi. Baktım ayağa kalkmış hemen. Gidin mi? Gidiyor mu diyor. Kapının şey kilidi Olmuş gibi. Leyla hala gelme. Leyla hala gelme. Dur. Gelme kız diyor bana da. Bir de. Uykusuna içinde uykusuna. Ha uykusuz Burada içinde. he. Yadır öyle diyor bana. Hani Kemal gibi diyor bana derken. Gelme kız diyor bana. Hala ne değil mi o? Kız ya. Sabah babanım çektim diyor. Sen de öyle Hasan'ım çağırmışsın. Tarlalarda uğraşıyor koyunla, kuzuyla. Nasıl şey diyorum da. Gel. Zayıfladı yok. Adam bir de beni götürdüm. Baksana hayırsız daima. Sen Arkadaşlar istemiyorum onu. kendi başına çıkmış gitmiş. Dayımı da görüyorsanız tıraş olmuş. Ben saldım, kucum saldım.
Adam bir Şöyle de gelmiş, şöyle buradan böyle ağzına girecek. Sabahına Biraz ben de. avatlarla dedim. Hala anamın vakti kızartıyız değil. Sabahına şuradan tutsam o uzunları bir çeksem dedim. Evet, Bunlar gördüm ben de. ben de. Dedim ki Vallahi oğlum, Allah ne Allah, kadar Allah kız Allah. arkadaşların içinde yatardı. Aynı senin gibiydi. Daha yaşın yarıya geldin. Git de bir itiraz ol diye dedim. O neymiş? Kendin kafasına koyuyor. Ne yapıyor? Bazen pek şey Ben diyor. ne bileyim biz kocadık kalın. Canımız istemiyor da siz. Dur. Sen de istesen abi bir mahresme yap. Git de oraya. Şöyle saçlarını yaptır. Perma yaptır öyle. Ha sürme. Dalgalı dalgalı. Ben sürme. Sürme yaktır. ben hiç koymadım ne ben yaptım. Valla. Bizi görmüyor. İyi ya hakimim. Sen de koyma. He. Annem de Eski işte. giymeyi Ne severim. diyor? Daha Sen evimde de adamı görmüyorsun. Ben adamı Sadece hiç her şey görmüyorum. kendisi bir sürme verdiler. Tek o gün çekindiydim. Hadi Ben- sürmesin. Bizim bundan yapmalarına bağlama. Ben daha şeyde askerliği kumburgaz gaz yaptım. Ebemin yaşındakiler orada hep saat şalaş Saçlarını koyuyorlar ya orada. dans ediyorlar. Bana bir şekil geldiydi orada. Ya İstanbul hanımı derler ya. İstanbul hanımı öyle yani. Şey Çok güzel değil. yani. Burası olmaz. Hadi devam et tabii. İyi gözün aydın bu arada da. Derman ablam getirmiş. Sağ ol, Allah razı olsun. Yemeğe Dermanı de getirdik. Çoban Evimiz getirdik. cümbüşlüydü akşam. Evimiz cümbüşlü. Çobanı da getirmişsiniz. Başka bir şey olsun. Çobanımız da he. Aynı İlyas Bey'in şeysi gibiydi. Çobanı gibi. Aynı şey, Aceman'ın kardeşi gibi maşallah. Bizim ya. Annem annem de efendi bak. ya. Hiç ses sesi yok ya. Bak kızım, Nail'e de benziyor, Nail'e. Acaba ne benziyor? Uzun Kardeş kardeş. da mı? Kara da. Böyle hani. Kayıt şireni yaptıracak işte buraya alacak. Ne yaptın oğlum? Bunu ne ki? Oradaymış ya. Diyordu zaten de şeyi. Kim? Kim yapmış? Kayıtlarını. Ayaklarını mı? Ne demişler? Ne de bunlar? Eğlence 20 kilo getirecek ama. Şiile bak bunlar. Böyle Karşına var mı? Yoktu bekar. Devlet kimliği var. Kimliği mesela hangi şehirde kalırsa oraya alıyorlar. Orada imza atıyorlarmış ayağdan ayağımız. onun şiş var. Evet. Jandarmaya da karakola gidecek bir imza atıp verecek. Canım Aydan'a bir imzaymış. Yani ben buradayım diye. Ya öyle yapması daha iyi. Mesela Allah mesela bir şey olur. Evet. Onun başı belayı. Evet. O zaman o yapmaz. Pazar ötesini yapmayacaklar inşallah. Ben seni almaya giderken telefon açtım. Böyle böyle yaptım öğrettim işte. Açık ses veriyorum. Dur canım. Ana. Niye bakın? Abana bakıyorum abana. Abana böyle oluyor. Haber yiyordu ondan. Ha. Haber yiyordu. Mehmet'ten de babam kapatmış durmadan kapatıyorlar. Ne zaman ya? Yolda şey. Sanki ablasının kanında hana yemenle çıkmış gibi. Bak hala Allah'a söylüyorsun maşallah. Açmazsın. Allah'a. Maşallah maşallah. Mazlumda. He mazlumda örtülü de ya. İyi ki de gitmişsin Konya'da bunu getirmişsin. Çoğu da he bunlar değişik sana. Ne öğrenceydin yalnız bir delik de. Bu sana hayırlı koy. Satıp ne de bulacak. Yarın. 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 Efendim kızım nasıl yarın? İstiyor bir sene diyecek ama. He. Hadi kaç var ondan sonra? Çörek gittiniz ya, çörek gittiniz mi? Nerede gittiniz ya? Ne la şey dekmişler. Yiyorsun lan. Oraya biz ettik gidiler mi? Bir gittik bile böyle la. Dişine kızı sevdi. Bana... Bir ev yakacak yaktım. Maymalım dedim ben. Elli Yakacağım. kermiş yaktık yine kızdıramadık. Valla hiç iyi. İyi mi? İyi. Nasıl iyi çöreği olurdu orada? Şuradan götürdüm. Oraya bir sefer Başka gittik orada. fena. Biz de Recep'ten Yüksel iki şunda dur diyordu bana duralım. Bana bir... parası mı geldi? Evet, kesin. Allah seni gezmiş. Ben de sen de bir de onun için de arayacağım. Bir de oraya gideceğim ben evin günü oraya. Diyorum. Sen de geldi o da buradan şu tarafa dönecek. Şey doğurmuş, her Tamam şey kız doğurmuş. evin daim orada dedim. Bir Ben doğada oraya burada gidiyorum çok dedim. selam oldu. Bundan dur bir de deli Ya olsun. biz siz kalmasın diye mi bir yere doğduydu gidiyor. Biz Ha, size sizin- evvel beklesin diye. Gamber diyor. Şey var ya. Enes. Hayır da yalnızda sen de Yenisine gitmişler Gamber anlatıyor Onun diyor. hastalığı yok öyle. Öyle Evet böyle. canım, Allah'ım biliyor, ne edelim baba. Neden? Ne yazın geldiğini bile biliyor, ne kışın geldiğini bile biliyor. Niye? İşte Hastayım. hastalığına sağlıklığını. Zaten girdin çok şükür edeyim ona be. Hep Evet. valla ben seni hiç görmedim Allah belamısın ya. Sen çok şükür dediğin niye böyle ya? Senden acayip ayıp insanlar var ya. Sürünen insanlar var ya. Onlar böyle şükür ediyor. Yataklarda yatan insanlar. Sen daha ayağına tuvaletine de gelmiş gidiyor. Gelmiş şükür. Daha şükür etmiyorsun ya. Şükürler olsun Allah'ım. Şekerim anne var. İşte Ahmet abilerine böyle bak hani. Bir gelseydin de saymaya gitseydin. Nasıl geliyorum da gelemem ki. Karaşi'den gelin diyor Kayseri'den. He. Allah Allah.
Yatıyor muyum sen? Bunlarla çok şey ettik yani. Bu yanına da ayrı da. Hadime bacım, Sevim bacım, Semiye bacım, Nazım Durma bir bacım. de gidiyorum, gideceğim. Ben gitsem. Ana, Ne tamam oldu? mı? Bak bak. Evin ağrısı yalnız. Ya adam yalnız insan ne olur ya? O ya. Öyle bilmem anam diyor. Sen bize burada Asıl sıkıyor. bir de Sen asıl bize ev burada burası ama sıkıyor. şu eve otursam belki bence alışır evim. Onu ev ya. Oraya mı oturttun? Oraya yalnız başına otur. Oraya eski televizyonunu getir onu. Orada otursana bak sen. Kızsın bana. Şurada. Bu eski evine o kapıyı takalım gidiyor eski Kızım kapıyı diyor, oraya. kızım. Nereye kışın geldi lan? Nereye Tahta lan? kapı var da şurada odada bir sene Kemer oturdu. evine diyor. Hankaya oturmuş. Oturma odasına kız. Hankaya yapıyor. Yuvarla otur. evde Orası senin evine değil, onu diyor Hasan. yukarıda mı otururum? Ya oraya da buraya ikisinden birini yapsa sen sıkılmam bence. Yukarıda mı Sen otururum? yukarıya bak. Yok da insan bari tek durunca sıkılır. İnsanların içine sıkılır mı lan? Ben de he. Bu alıştı sana Kemal. Kaynına da böyle yalnız evde ya. Böyle oğlum Allah'ın seversen ya. Yatıyor oraya çıkıyor orada. Yatıyor. Televizyonda O zaman karşısında. yukarıda tek kalsın. Orada kalsın. Sen bazen oraya. Tavura giden adam çomsa buradan çıkıyor değil mi? Sen oraya koyma he. Ne Yukarı. seni? Tek kal orada. Kemal Böyle sağ yüzünü gözümü hızlıymış. Sağ gözüm. Hadi gözünün ikisi de aynı. Değil mi? Öyle hızlı mızlısı yok bunun. Hadi göz zamanları büzülme yapmış dedi. Kuruyor dedi ya ne Ana. kuruyor? Adamın dediği ne? Göz damarları büzülme yapmış dedi. Bu tekrar operasyon olabilir dedi. Daha olabilir dedi yani. Oraya gitmeyecek bilemezdik dedi. Onlar diyecek. Sen dedi şeye gideceğim dedi. Ne onun adı? Ne? Kayseri. Fakülte hastanesine dedi. Ondan sonra bunun gözünün arkasında ödemler var dedi. İkisinin de ameliyat olmuş bu dedi. Rahma bana. Ama görme etkisi yok dedi. Yani o kadar fazla iyi göremezdi bu dedi. İnne dediğine göre daha ameliyat de diyor. Demedin mi? Ama sen çok abartıyorsun ya. Vallahi Şu millet sağ var. Sen kolu- kullancasın milleti de eline ayağına dolaştırdın sen. Öyle dedikten ya oğlum. Lan dediğini duyuyorum zaten bak. Belki ameliyat olabilir diyor adam. Ha. Bu sen dedi bunu fakülte hastanesine götürecek orada doktorlar baksın dedi. Bunun gözünün arkasında ödem var. Zaten biliyoruz biz bunun gözünün arkasında ödem olduğunu. Rahma bana. Buna iğne yapılacak dedi tekrar. İğne yapılacağını da ben biliyorum. Doktorlar zaten ayın 20'sinde, 1. ayın 20'sinde geleceğim demiş ama sen gitmedin. Adam akşam kadının bir tanesi yazmış 3 senedir iğne vuruyormuş gözüne. 3 senedir. Bu ne diyor hemen iyi olsun diyor. Ha, sen ne diyorsun? İğneyi vurdum benim arkasında gözüm ödemini dağıtsın diyor. Öyle yok. Öyle bir ayak yok yani. Rahma bana ki ne zaman vurursa bak. Vurmadı aradan ki. Bir ay atladı. Yine o. Ama ne bizim ayrılık tutar. Denizde duruyorum ya. Bir kuş diyor ya. Ben de olacağım ya. Adam anlamıyor ya. Adam milleti korkutmayı seviyor bak. Ben acayip seviyorum. Anlamıyor. Ya orada bir tane de Adam, hastanede ben adam durmadan sanki durmuyorum. olay bak olay. Zaten her zaman yaptığım bir olay sen acayip böyle şeylere anlatıyorsun. Sanki demin çocukların ne diyecek çocuğun sana şimdi bana anlattın falan anlattın. Ne diyeceğim ben sana? Yapabileceğim bir şey var mı sana? Kötü diyeceğim tamam bitti benim. Korolada duracağım. Yine bak tendire gitti görüyor musun? İnşallah olmadı. Ama sen doktora gittiğin sürece sen kor olma. Ama sonra yaş. Ama sen gitmezsen Doktora oğlum. hiç durmadan. Gideceğim. Şuraya ağzına şey değil. İyi ne diyeceksin adam? Bana sen doktor. Niye orayı tespih ediyor bize? Niye burada bakma? Üniversite var mı senin? Üniversite hastanen mi var burada senin? Var da o adam mı göndermiyor seni? Ne? Ya burada da gidersen özele gidem. Özelde de yok lan bu iğneler. Özel Özelde de de bu vuramıyor. oğlum. Özel de değil bu. Özelde vuramıyor bu iğneyi lan. Allah Allah. Vallahi fakülte doktor vuracak bunu diyor. Kemal niye Rahma bana ki hastalara da vuruyorlar? Bence onlarınki ayrı bir iğne. Ayrı lan. Onunkinin tozajı ayrı, bununkinin vuruluşu çiçekli ayrı. Toz ayrı gelmiş. Bununkinin gözünün arkasında ödemler var. Onunkinde de Buna var. doktor diyor ki burada yok. Hastanede yok. Ya Konya'ya götürecek, üniversiteye götürecek ya da Kayseri Ya Üniversitesi'ne. Kayseri'ye Konya'ya. Adam salak mı beni oraya gönderecek adam burada Yok olsa? canım. Diyem. Adam beni buraya gönderir. Niye götürsün te 200 kilometre yola salsın beni? Üstüne mi mümkün mesela şu? Rasım mı kaynatasın? 12'de de ödem var. 12'de de mesela o nasıl neyse şu şey. Neden onlar diyor? Hayır. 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 Tatlıyı severim. Haber Ben bir şeker akşam yemiş düşmesin. tatlı yiyeceğim diyor hala diyor. Hayır, o hayır anacığım. Onun hastalığı. Hazırlamışmış akşam yedik biz de. O yememiş. Bir onu da. Beni dün hastadan yakın aldım. Seninki ayrı. Gel o işte. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.